madoda. My good friend, Uviki. Vuyo. So was it dating or it was a friend? Sadibana isigaxa sikaVuyokazi Nciweni athi ukwayele sona eSun City. Molweni yindana namkela kuMamgobhozi TV. Na uVuyokazi usivezele ke uba eSun City ukwayele kube funa ulungisa into phakathi kwakhe noMpumelelo ngoba une friend yakhe. Le friend ke akwayi invite eSun City ezaba joina. Ufuna uba balungise izinto ngoba uMpumelelo ublame yona ngento yokwahlukana kwabo. Na into enzekayo ke uVuyokazi uyabonakala ehleli phansi okanye efika nale chomi yakhe echaza ke uViki uba nangu yena nguViki and uyichomi kaMpumelelo kunye noVuyokazi abuze umpilo njengoba nivile bayibo chomi okanye thandana ithini into wachaza ke uViki uba hayi kuyafana ngathi besijyola sobathathu hayibo njani ngoku na uVuyokazi emveni kuba kudlale uepisode 10 last Sunday uye waposta ke le preview and then watagga uViki ku Instagram. Hayi ke xa ndijonga ku Instagram iaccount kaViki ilokhiwe but then ke ka Facebook wakhe ivuliwe. Hayi ke ndahamba ke ndomjonga ubaby girl ubusy shem phana ku Facebook niqoma makhe simbone lo Viki ntombi. Hayi uyitype kaMpumelelo njengoba nimbona ke ba umile njenga onke amanye amantombazana le kaMpumelelo uthi ke na ke she is from Cape Town uyixhosa han ukwanguye nomama uyi socialist. Sibonile ke ekunye noMpumelelo noSnake kunye nochomi kaSnake ichomi kaSnake ibusy imbuza imibuzo uMpumelelo wangenelela yoba hey kutheni ngoku ichomi kaSnake igquphuleka ezintweni zakhe ekubeni koba bengazani kodwa ke siyafuna kaloku uziva indaba so asizokhalazela ichomi kaSnake ibusy ibuza mntakabawo endisemsebenzini because uinvitiwe ku trip uyatya ubhatala ne traveling yakhe so makasebenze asinike icontent okanye asihombele icontent ngoba kaloku ichomi yakhe uSnake yileyo na ibixabanile ne siblings okanye noAbongwe ngenxa yoba ebuza imibuzo so inoba ichomi ke idecide ma mayibe yiyo ngoku ezawuthi come forward isiphandele information. Now guess we are all curious ukuva ba ithini lento kaMpumelelo noVuyokazi kunye nalo Viki njani abe friend kaVuyokazi but aphinde abe crush kaMpumelelo aphinde athi yena iyafana ngathi bejola bobathathu uMilk and Honey TV ke niyamazi unayo lanto editor ayibeke into bengathi lihlobo elithile kanti ayikhongolo hlobo sawuva ke as episodes zidlala. Khani nginisho ke like banicinga ntoni ngoma Viki uMamgobhozi uyanibona ku video landelayo. Bye.